Mantené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Shonan tur feliz feliz tarde, ah, contento. No, bo para que cuenta dal bono Feliciano. Cuenta bai. Shonan tur feliz feliz tarde, personan tur rende, awor kita merdi, awor come. Feliciano, ba come? Ba come, si. Ki ba come be? Dos muskuch. Dos? Eta bon. El a llena estoma? Si, si, si. Esei ta importante. Ba bebe koffie? Masa grandi, dus. Bo bebe koffie we? Si, mainta tempran. Mainta tempran bo bebe koffie. Ah, ok, bon. Ahora bebe hopi likido, pasobra bebemente likido ta hopi bon. Ta bon pa bon, pa no haña Alzheimer. Si, ah, wel, bon. Ok, shownan tur, nos ta ei den nos programa di deporte di tur dia di siman pa trese bo tremendo noticianan di deporte ku nos tin, ku nos a akumulá pa bosnan tur, tantu lokal komo internashonal. Nos ta konsentrá hopi riba e parti lokal. Interesante e desaroyonan ku tin e dianan aki rondó di futbòl. Vitesse ka start su entrenamentu, Vespo ya banda ka introdusí su hungadornan riba e parti internashonal. Kòrsou preparando pa Serie del Caribe. Sí, Kòrsou ta prepará pa Serie del Caribe. Kon? Kua ki tin? Aki tin Liga di Nashon na kaminda. Liga di Nashon na kaminda. Nos a keda pa nos bai dal un buelta den Rincon pa nos wak ku ta bèrdat ku trabounan a kuminsá na stadion. Sí, no? Tur esei. Sí, nos ta bin ku tur eseinan. A djis aki ratu nos ta bin ku informashon ei pa bosnan den nos programa di deporte. Un saludo pa Erika Mercera, un programa di deporte ku nos ta bisa ke aña aki tambe ta bai ta bala bala! Hombo, laga nos ban los e bochinchi carnaval, hombo. Vamos, Pelicano, sacudí, saca stress di carnaval. Hòmber tremendo temporada para ke ta tres aña nos tin nos celebra e cos aki no. Hoy no por. Hoy no por no Bonaire ki hendenan no para ke hendenan. Pasa ni un razon. No, nos a sigui celebra e cos como normal. Erika bo ta ahí? Hòmber Erika aki nos tin pe aña aki no para ke to. Lele carnaval. Shonan tur. Si lage lage le zona un tiki mas lage zona un tiki mas. Saca stress un rato nan. Shonan, henter e temporada di carnaval aki ta e cancion aki nos ta bay abri cune paso E ta tremendo. E jeito ke ta duna bo, e ta lanta bo fesoño. Si bo, si, si bo lanta, e kantika aki ta lanta bo fesoño. Sí, ne, saludo pa Richard Molina. Shora, nos bai ranka sali ku nos notisianan di deporte pa bosnan. So aki ku nos a akumulá pa bosnan. Interesante ta ayera nos a tin, nos ta un par di informashon tremendo. Vitesse ka ranka sali Cu nan entrenamentonan, anto e gran ausencia na e entrenamentonan di Vitesse ta e hungador Palacio, Johan, Jojan Palacio, cu no a tabata presente na e trainingnan di di Vitesse. Nos sa cu Johan ta na Boneiru. E ta na Bonaire, el a bin bek for di Colombia den siman aki, pero e no a bai train ku ekipo di Vitesse. I di otro banda tambe e notisia tambe mas interesante pa loke ku nos por maneha pa bo tambe ta ku Patrick Mariana ta komo team manager di e selekshon di Vitesse. Ke men di akinan ya nos por kuminsá. Nos sa caba cu loke cu ta bay pasa, bo no ta bay haña un Patrick Mariana sigur ta bay dirigi nos campeonato di futbol e aña aki pasobra e ta cu e ekipo di Vitesse como team manager. Esei ta e rumornan insistente cu ta indica cu Patrick Mariana kende ultimamente tabata director di campeonato i persona enkargá ku e parti di kontakto ku prensa pa Federashon di Futbòl di Boneiru. Lo por ta e manager nobo di ekipo di. Vitesse den futbòl na e nos hermana isla aki na Boneiru. Interesante esei ta, nos ta bai wak ku nos por haña un kombersashon ku Patrick Mariana. Patrick Mariana, bo mesa um, kualke kos si bo ta skuchando e programa, despues e programa tuma kontakto ku nos pa nos bai trese bo den e programa pa asina nos bai kombersá ku bo riba e planesnan i e reto nobo ku bo a tuma pa ku e ekipo di Vitesse. Aya banda manera nos a bisa bo el Joyan Palacio amo para ke te gran ausente a na training di e ekipo di Vitesse. Johan Palacio ta un di e goleadornan, un di e hungadornan latino colombiano ku a gara gana kurason di hopi fanatiko aki na Boneiru, hopi futbolista di e forma ku e mucha homber aki ta hunga futbol, e talento ke tin. Pa hunga futbòl, e tabata un di e goleadornan di e temporada di futbòl ku a terminá 2022 ei. E ta un di e hungadornan klave tambe pa ekipo di Vitesse. Nos a komprondé ku e no tabata na training i vershonnan ku tin ku ta koriendo ku probablemente le ta den e bario di Rincon. Aya bandanan tambe probablemente ku le ta den kandelanan di Kon nos ta bisa, kandela den pipa, ki bandanan den playa nei parse ku nan e ta moviendo pa yega banda di Gotomer na Rincon òf ta na Pekelmeer pa nos wak ta ki ta bay pasa ku Johan Palacio. Porque nos a komprende di dje òf di dje no. Oke nos a komprende den kaya ku Hungador Palacio aki Vitesse si e lo no bai hunga den dje e proximo temporada. Esey ta loke ku nos a comprende y por a tuma nota ku un mucha homber ku ta gusta train, e ta gusta futbol, bo por a tuma nota kaba ku e no tabata presente na trainingnan di Vitesse. Ku a inisiá den e siman aki. Nos a mira tambe aktividatnan na vèlt di ATC tambe, ku e ekipo di ATC tambe preparando. Nos a mira tambe na vèlt di Leon Flores mes, e Titans-nan tambe ta kuminsá prepará, den tur e aktividatnan prepará. E ekiponan a kuminsá prepará pa nan bai bèk na entrenamentu i tambe pa sa ta ken ta ken. Ta kua ta kua, na unda ta unda, ken a bai unda, ken no a bai niun kaminda pa asina pa prepará pa e próksimo kampionato. Nos no tin e fecha ainda ki dia ta kuminsá. Nos a komprendé ta bai tin torneonan si, warm up torneonan ku ta bai kuminsá promé ku kuminsá ku e kampionato di futbòl di Boneiru. Interesante esaki tambe ta pa nos. Nos wak ki otro informashon nos tin lokal pa bo. Nos a komprondé tambe ku den Rincon kosnan espektativanan ta grandi tambe. Komprondé di un hungador di bala aya den bario di Rincon di ku tin desaroyonan sigur interesante ta tuma lugá. Den e ekiponan di futbòl aya na Rincon kaminda ku tin un ekipo sigur sigur lo bai benefisiá su hungadornan manera debe ser. Nos keda pendiente pa esei. E hungador aki nos no ta menshoná su nòmber pasobra e ta pendiente si pa wak ki ta bai pasa promé ke skùif bai, promé ke skùif bin playa. Interesante, nos futbol ta birando semi-prof. Nos wak otro uno otro informacion ku nos ta maneha tambe ku Kòrsou tambe nos bai parti di beisbòl, Serie del Caribe. Interesante pa kuminsá den luna di febrüari. Den luna di febrüari Kòrsou ta bai partisipá, e selekshon di Kòrsou di beisbòl ta bai partisipá pa promé bia den Serie del Caribe. Nos a trese hopi bia aña pasá den nos programa ku e selekshon di Kòrsou ta bai partisipá pa promé bia den Serie del Caribe. Ta e torneo di beisbòl, e kompetensia di beisbòl di Karibe kaminda bo ta haña e kampion di di Repúblika Dominikana, e kampion di Puerto Rico, kampion di Mexico, di diferente de paisnan den Caribe ku ta praktiká e deporte di beisbòl ku diferente ku e hungadornan aki ku ta forma parti di e ekiponan ta hungadornan ku ta militá den grandes ligas tambe. Anto e aña aki Serie del Caribe ta bai tuma lugá na Venezuela i Kòrsou a haña invitashon komo Kòrsou komo nòmber di Curaçao pa nan partisipá den Serie del Caribe pa kuminsá ku e parti aki i kisas den futuro bo ta bai haña ku ekiponan di beisbòl di Kòrsou ku ta manera nos konosé Scorpion, Wild Cats e tipo di ekiponan aki kisas ku den futuro ku nan no ta bai komo selekshon di Kòrsou bai partisipá na Serie del Caribe pero e kampion di Kòrsou ta haña e derecho pa bai partisipá den Serie di Caribe segun informashonnan ku nos a komprondé. Esaki nos kompartí el ku bo. E último preparashonnan ta tumando lugá pa partisipá pa partisipashon di Kòrsou den Serie del Caribe 2023. Nos ta komprondé ku e detayesnan ta tumando lugá kaminda e Serie del Caribe ta bai tuma lugá na Venezuela manera nos a bisa bo. E ekipo praktikando duru i hungadornan ta kontentu di por ta representante pa representá Kòrsou den Serie del Caribe, Magdalena a bisa. di Febeco e ta trece esaki dilanti y e lista di hungadornan di seleccion di Corsou awor awor aki ta na 35 hungador pero pa ora mester entrega e lista nan mester ta 28 hungador pa asina nan por bay participa aya na Venezuela den Serie del Caribe. Varios rival di Kòrsou den Serie del Caribe na e momentonan aki ta den rekta final di nan liga invernal, manera na Colo na San no San Domingo e ekiponan ya no ta den nan rekta final pa nan saka e kampion, pa asina den luna di februari tur ta na e pais di Venezuela pa asina nan stranka sali ku e Serie del Caribe kual Nos ta trese dilanti pasobra na Boneiru ki nos sa ku tin hende ku ta sigui hopi beisbòl di Karibe i Serie del Caribe tambe ta un di e kompetensianan ku ta hala hopi atenshon riba nos isla mirando ku akinan nos tin hopi di e latinonan ku ta biba sigur di e parti di Repúblika Dominikana i Venezuela ku ta ei i nan ta sigui nan ekiponan ku nan ta fanátiko di dje na nan pais den Serie di Caribe asina ke men di e ta interesante pa nos bai wak kiko Kòrsou lo bai hasi den Serie del Caribe pa prome bia nos ta desea nan kompletamente éksito den nan partisipashon den Serie del Caribe i un dia tambe nos lo por haña Boneiru tambe partisipá den Serie del Caribe. Ya no, sí, paso ya nos a cuminsa firma un par di beca pa algun jugador Bonaire es un prome firma pa Pony League pa bay Merca, bay studia. Anto si mas espacio a abri kisas den futuro nos tin cantidad di jugador y no ta necesariamente cu ta na Bonoriano bo mester ta pa bo ponga den Serie de Bo por ta Portugues, bo por ta di cualkier parti del mundo pasobra den Serie del Caribe hopi bia Na ta ekiponan profeshonal ta partisipá, anto nan ta buska hungadornan di liga grandi bin reforsá nan ekiponan. Anto si nan bira kampion nan ta bai partisipá den Serie del Caribe. Ke men di. Ami bai si mi bai ku mi bandera portugues. Si bo tin mag ku bo laga, bo tin bo tin mag bo tin mag ke bai ku bo bandera. Esei no ta problema. Nos ta mira e show den, ah ta Feliciano den, ta Feliciano ya, ta Feliciano si te portugues ei. Portuguesnan ku ta hasi bochincha. Esei ta de informashonnan di ku nos por duna bo di beisbòl. Otro informashon di beisbòl ku nos ta maneha aki tambe nos ta mira probablemente Kòrsou ta mi ta trese esakinan dilanti pasobra nos sa ku e parti temporada di beisbòl di Liga Grandi tambe ta den su preparashonnan pa bai ranka sali aki un dos lunanan ei. Anto Tin cierto cosnan interesante cu por bira hopi interesante den Liga Grandi tambe allá na Merca cu tin chance cu tres yu di Corsou ta candidato pa hunga shortstop pa e pa Red Sox, Boston Red Sox. Anto ta interesante nos wak cua di esakinan ta e Hungadornan, un di nan ta Andrelton Simmons y bo tin Didi Gregorio tambe cu y tambe Rafaela. Esey ta e tres peloteronan cu yu di Corsou cu. ku ta den e ta por ta un di e kandidatonan pa hunga den shortstop pa Red Sox, Boston Red Sox. Esei ta loke nos ta duna bo. Den parti di futbòl tambe aya na Hulanda tambe ta tin debut di un mucha hòmber ku sigur ta bini di famianan kurasoleño, antiyano, ku ta Jorrel Hato ku edat di dieseis aña ta debutá pa promé pa e promé ekipo di Ajax aya na Hulanda. Esaki ta e hungador Jorrel Hato. Jorrel Hato a hasi su debut pa ekipo di Ajax den wega balido pa KNVB Beker. E futbolista di rais yu di Kòrsou siman pasá tabata riba banki pa Ajax pero no a mira akshon, pero ayera sí el a hasi su debut pa promé bia ku ekipo di Ajax ora el a remplasá Owen Wijndal na di 85 minüt di wega. Hato tin apenas dieseis aña i e ta un di e talentonan grandi ku Ajax tin na e momentonan aki. Ajax a gana di Den Bosch ku skor di dos pa nada. KNVB Beker, miembro di selekshon miembro di selekshon di Kòrsou Natanangelo Markelo a hunga wega kompleto pa Exoiler den e derota di kuater un riba AZ Alkmaar. Mientras ku Richendly Bazoer a drenta wega na di 86 minuut pa AZ Alkmaar den e nan viktoria di ayera. Richairo Shikovic a hunga wega kompleto pa FC Emmen den nan viktoria di tres pa dos riba di VVV Venlo. Esei ta weganan algun dje partidonan ka tuma lugá na den KNVB Bekers aya na Hulanda. E hungador Jorrel Hato di dieseis aña ta bira e apenas e di tres hungador mas hoben ku ta debutá ku e ekipo di Ajax. Pronto nos lo bai mir'é, si no ta den selekshon di Hulanda, nos lo mir'é den selekshon di Kòrsou. Siguramente otro weganan ka tuma lugá, promé ke esei nos a bisa wanneer tur hende sa, eh eh, Feliciano, amo a tende bèrdat ku bo primo bai Arabia Saudita? Oh, ma shopi si ami na paga p'e mi bai hunga un temporada, bo haña nada afó? Nada bo haña? Hombo, ta konta ki sorti primo bo sanda? Bo asisten el e mester a hunga e ta mester hasi su debut den ekipo di Al Nassr aya na Arabia Saudita. Nos a check ku el hasi su debut kaba. Si el a kuminsa train ku e ekipo di Al Nassr. Otro hungador ku ta planea of ku ta ku por ta un dje No, Messi no, ainda no. Messi no. Sí? Nan a bisa ke ta bai ayanan? Nan ta menshoná ku le bai ayanan. Ok. Un di e hungadornan tambe ku nos a tende ku probablemente lo ta na kaminda pa ekipo di Al Nassr ta Sergio Busquets ku ta di ekipo di Barcelona. Anto nan a bisa ku por ta e próksimo, un dje próksimo hungadornan grandi tambe ku lo firma ku Al Nassr. E e, ta hopi sèn tin e banda nou. Ke mi tambe ta bai wou un chèns ku mi por firma banda di pa maske ta pa karga e e bòt di awa nan. Si, para keto, para birnan tin hopi sèn. Weganan tambe ta tin algun weganan ka tuma lugá ayera tambe na Europa den futbòl. Real Madrid sigur sigur den final di Supercopa di Spaña. E madrileñonan aki na Boneiru ta super kontentu pasobra Real Madrid a yega den e final di Supercopa di Spaña. Nos wak ki informashon ta bisa bo. Real Madrid ta avansá pa final di Supercopa di Spaña ora ku nan a gana e e tanda di pinalti kontra Valencia. Esaki despues ku e partido a keda empatá na unu den tempu reglamentario i tempu èkstra. Real Madrid a pika dilanti den wega ku gol di Karim Benzema na di 39 minüt di wega. Despues, ora e wega a reanudá den di dos tempu, Valencia ta empatá ku gol di Samuel Lino. na di 46 minuut. Den e tanda di penalti Real Madrid a anota tur nan kuater penalti mientras ku Valencia a faya dos di su sinkunan. Pa asina ekipo di Real Madrid avansa pa e final di Supercopa di Spaña. Real Madrid awor tin ku warda e ganador di e partido di awe entre Real Betis i Barcelona pa sa kua di nan dos e lo topa den final. Esei ta na Spaña. Awe ta dia di Real Betis, ke men awe ta dia ku ta ku nos amigu, nos amigu Jurek Marchena no. Ta su ekipo ta un abes Feliciano. Jurek Marchena, masha dia nos no tende di Jurek. No, masha dia verdad. Pero nos no tende di Jurek, en ta papia nada, en ta yama bisa nada. Kon ta ku Barcelona Jurek? Awe Jurek, Barcelona ta hunga, se gana e ta bai topa Madrid, Real Madrid den Supercopa, den final di Supercopa di Spaña. Saludo pa Jurek Marchena. Otro informacion interesante tambe tin ayera. Ayera Messi back cu e seleccion di Paris Saint Germain. Ayera ta bin back despues di un temporada, despues di titula campeon cu ekipo cu su seleccion di su pais Argentina. Messi ta back cu Paris Saint Germain. Ayera el a mira accion, el a hunga henter e wega ayera y Messi a score gol ayera tambe. El a score su gol, prome gol di aña, ke ta score de aki den 2023, un bon regreso pa e Messi ku a titula kampeon mundial. Nan ta yam'ele the GOAT. Felicia, bo ta kòrda ke mi a bisa bo ki GOAT ta para p'e? No. Goat, nan di ta kabritu, otro ta kiko, tur eseinan, pero den mundu di futbòl. Goat. Goat, goat, si, anto e ta nifiká the greatest of all time. Times. Si. Ah, esei ta ami. Esei ta abo? Bon, ami tambe ta the greatest of all time. Den mi género na hombre. Sí, no ta ku Paris Saint-Germain ta gana ayera di ekipo di Angers ku skor di 2-0 i un di e golnan tabata di Lionel Messi, kampeon mundial pa di Argentina. Aya na Qatar 2022. Otro partidonan ku ta tin esaki ta na Inglatera tambe Manchester City di Pep Guardiola tambe ta ta sufri un derota na man di Southampton. A sòru pa e sorpresa aki dor di gana di Manchester City aya na Inglatera tambe. Den otro partido na Italia tambe bo ta tin AC Milan ta keda eliminá for di Copa Italia. Ku un gol na di shen dieskuater minuut Torino ta eliminá AC Milan for di Copa di Italia. Esei tambe ta tremendo weganan ku tabata tin ayera na Europa den e mundu di futbòl. Aya na Europa. Nos wak otro informacion. Nos trece pa bo caba. Nos tin, nos pasa riba e parti di boxeo tambe, den bon parti di boxeo, pa prome bia den historia, no? Esaki ta cu e boxdonan cubano ta subi ranking di World Baseball Organization, WBC. Nos wak kiko informacion ki ta bisa bo, mesora tambe nos ta comparti el cu bo, nos wak ta Na Havana dos boxdó cubano a bira e promenan di e isla comunista cu ta subi ranking di un di e organonan mundial cu ta goberna e deporte di boxeo. Asina e Federacion di Boxeo Cubano a bisa. Dos bia campeon olimpico Julio Cesar La Cruz y Arlen Lopez ambos a keda agrega riba e ranking di World Boxing Council. Pa basta tempu kaba Cuba tabata kontrolá su mihó atletanan, inkluyendo basta bòksdó i hungadónan di beisbòl i a prevení nan di bira profeshonal. Pa nan por a kontinuá ku e ku representá nan pais den kompetensianan di deportivo amateur. ku a trese gloria pa Cuba, den añanan resien kosnan a kambia ku e nashon isla ku gradualmente habriendo na profeshonalismo den un intento pa wanta e desershon di su top estreyanan deportivo. Pa persiguí kareranan profeshonal lukrativo bokseo ta un fuente di orguyo nashonal di cubano di Cuba, kual a gana 41 título olímpiko i 80 korona mundial den e vershon amateur di e deporte i ku awor ta konosí ofisialmente komo un estilo olímpiko di bokseo. Na na aprel último di aña pasá outoridatnan komunista finalmente a bai di akuerdo pa permití bòksdónan pa forma parti di e kompetensianan bòkseo profeshonal, guiando Cuba na un pelea kontra di e meksikano na Meksiko den un enkuentro di ekipo profeshonal su siguiente luna i sin problema a gana fásil ku skor di seis pa nada òf di seis sero ku sinku knockout. La Cruz di 33 aña a haña puesto na di 20 lugá den e peso krusero di WBC, WBC, i ku Lopez di 29 na di 27 lugá den e peso pisá mediano. Interesante ke awor ki Cuba tambe ta riba e rankingnan di beisbòl profeshonal, beisbòl bòksdónan profeshonal ku por bringa pa títulonan mundial sigur sigur den e mundu di bòkseo profeshonal. Esei ta parti di bòks bòkseo i nos tin tambe ku Murray, esaki ta parti di tènis tambe, nos tin Murray no tin un periodo pa retirá despues di promé viktoria di 2023. Otro aya banda nan nos tin otro mucha muhé, e dama tenista ku ta Osaka ta anunsiá ku e ta sperando un baby i ta primintí den su regreso bèk den 2024. Osaka ta esun e tenista ku ta number uno riba ranking di di tènis. So aki ke informashon ta bisa. E ex number uno di mundo, e tabata ex number uno di mundo femenino Naomi Osaka a anuncia ayera cu e ta na espera di un yu y cu e ta bay tuma un pauso den tennis te cu 2024. Ma ta claro no? Barriga, como ta bay hunga tennis cu un barriga grandi? Ma bo tin cu tuma un pauso e ora ey y tambe pa e embaraso tambe cana den un manera saludabel. I despues hasi bo bounce back den tennis. Esei ta Osaka, Naomi Osaka. Ta back te den 2024 despues ke kabi duna lus. Esei ta e informashon ku nos por a kompartí ku bosnan. Nos wak tambe NBA tambe ta move den full trot aya na Merka, wak e informashonnan di NBA ta duna nos awe, mientras e ora e ora ta kanando. Nos tin bisa nos ta tin awe un invitado, e no a bini, un un di e hobennan, pero un hoben futbolista ku su nomber ta hopi den spotlight e dianan aki, i nos ta tin e pa bini den nos programa awe, pero pa motibunan. Ku nos ta kere di trabou e no alkansá yega. El a primintí nos ku pa otro siman sí e ta wak un fecha pa e bin den nos programa pa asina nos por kòmbersá kuné riba desaroyonan di futbòl i tambe su i planesnan pa ku futbòl aki na Boneiru. Keda pendiente p'esei tambe den otro siman ora ku nos Tin e hoben ei tambe den nos programa pa papia kuné. Den NBA nos tin ku weganan ta tin kantidat di wega, nos wak ta kon e weganan a desaroyá den NBA. Wega ta tin un kantidat di wega yera den NBA tambe ka tuma lugá. Nos ta tin ku Wizard Bull kontra Chicago Bulls. Wizard ta dal Chicago Bulls ku skor di 100-97. Piston ta gana Timberwolf 135-118. Celtics ta gana di Pelicans ku skor di 125-114. Nos tin Alipio Gulo na liña. Alipio, bo ta den aire. Bon tardi, kon ta bai? Bon tardi, Alipio. Djis un informashon. Ke dia bos tin deputado di deporte den programa? Informashon, Mañan nos tin programá pa nos tin diputado di deporte. Nos ta bai wak ku tur kos ta kana manera nos a plania. Anto si tur kos kana bon nos tin diputado di deporte mañan den programa. So ora pa pa tene dje kon ta para kuestion di stadion i profin tambe p'e e duna un kontesta sigur sigur kiko lo e pasa kuné anto di pa nan kita e kontenan fedjainan òf nan lo bira mas tantu. Ok. Ok. Men keda pendiente pa e programa di mañan. Si tur kos kana bon nos tin diputado Pablo James Kroon den nos programa mañan. Si tur kos kana mi ta tuma kontakto kuné ki rato wak ku esei ta bai ku e ta bai dor òf ku tur kos ta ok pa mañan. Celtics, nos bisa bo gana di Pelicans ku skor di 125 pa 114. New York Knicks a gana Pacers ku skor di 119, 113. Atlanta Hawks ta pèrdè kontra Bucks 114, 105. Grizzlies ta gana Spurs ku skor di 135 pa 129. Sacramento Kings ta dal Rockets 135, 115. Nuggets ta gana Suns ku score di 126 i 97. Weganan ta programá pa awe den NBA aya na Merka. Tin hopi fanátiko di basketbòl aki na Boneiru ku ta sigui weganan. 76ers ta enfrentá Thunder aki ratu ocho or di anochi. Raptors, Hornets tambe mitar di nuebe. Raptors ta kontra Hornets. Bo tin Nets ta topa Celtics mitar di nuebe tambe. Miami Heat di mi amigu Ryan Marta tambe ta topa Bucks awe mitar di nuebe. Trail Blazers ta topa Cavaliers Diesunor di anochi y Los Los Angeles Lakers ta topa Mavericks diesunor di anochi. Esei ta den beisbòl, den basketbòl aya na Merka. E standing den momentunan aki ta den Eastern Conference. Bo tin Celtics dilanti ku 30 wega ganá. Na di dos lugá bo ta si haña Nets ku 27, Bucks ku 27, 76 ta na di kuater lugar ku 25, Cavalier ku 26 wega ganá, Knicks ku 23 wega ganá, Pacers tambe ku 23 wega ganá, Miami Heat te na di ocho lugá. E rai, ke pasa Miami Heat? 22 wega ganá. Atlanta Hawks tin 19, Bulls, Chicago Bulls tambe tin 19. Nan ta na nuebe ku dies lugá. Na di diesun lugá bo tin Raptors ku 18, Wizards tambe ku 18. Bo tin Magic na di diestres lugá, Orlando Magic ku 16 i Pistons na di dieskuater lugá ku 12 wega ganá. Hornets ku 11 den bòm. Esei ta parti di Eastern Conference, den e parti di West bo tin Nuggets ta na kabes ku 28 wega ganá huntu ku Grizzlies tambe ku 28, sigui pa Pelicans ku 25, Sacramento Kings tin 22, Mavericks tin 23, Clippers tin 22 wega ganá na di seis lugá, Suns ta na di shete ku 21, Warriors na di ocho ku 20 wega ganá, Jazz tambe, Jazz na di nuebe, no, einan tin un algu ku no ta kuadra ei, tambe tin 21 wega ganá, na di nuebe lugá bo tin Timberwolves ku 20 wega, tin na Trailblazer ku 19 wega, Lakers ku 19, Thunder na di 13 lugá ku 18 wega ganá, bo tin Spurs na di 14 lugá ku 13 wega ganá. I den bòm bo tin Rockers ku 10 wega ganá. Esei ta e loke nos tin. Ne den bin bèk den League One, por ehèmpel futbòl aya na Francia, Paris Saint Germain ta riba ku 47 punto, sigui pa Lens ku 41, esei ta den futbòl di Francia, League One. Marseille ta na di tin 39 punto na di tres lugá, Rennes tin 34 punto na di kuater lugá i Monaco tambe ku 34 punto na di sinku lugá. Esei ta e informashonnan ku nos ta kompartí ku bo di deporte internashonal. Yendo bek aki na Boneiru, manera awor nos kombersá ku Alipio Gulu, e asuntu di stadion, tantu di stadion di Rincon ku tin ku wòrdu drechá pa nos selekshon por hunga den luna di mart aya na Rincon, nos ta bai wak kon ta bai kon ta e desaroyonan ta riba e parti ei. Stadion di Playa. Nos a komprondé ku a stadion di Playa ta bai bira pa atletik so, e rumores nan ta koriendo den kaya ku ta atletik so, ami no ta komprondé no. E atletik ato e meimei ei ki ta pasa ku e meimei espasio ku tin meimei ku ta pas nèt pa un kancha di futbòl. Ami ta kere ku nan ta bai duna un makamba pa e buta un sentro komersial. Mi tambe a komprondé algu asin'ei, mi a komprondé ku asta ku e tereno ei kaminda e konteinernan ta ku stadion, mi a komprondé ku e ta partí, e ta e ta partí pa rese den diferente erfpacht ku di diferente proyektonan ku ta ku mester bin e bandanan, ta kosnan ku mi a tende ku ta bai pasa, pero shownan nos ta ban tende di diputado. James Kroon ora nos tin e den nos programa. Ta spera ku mañan nos lo tin e den programa i nos lo bai hasi ele tur e preguntanan ei over di Stadion di Playa. Anto mi ta kere nos mester papia kla. Nan mester transparente. Transparente ku e mundu di deporte, sigur di futbòl, papia kla, bisa Ku a yega bisa ku si e stadion den sentro siudat, shonnan, mira ki ora bo bai, ora bo bai San Francisco, nan ke stadion di San Francisco djaye no, ta na rand di e riu entrada di kosi nan, stadion ta den den e siudat, den medio di e siudat. Diferente pais nan stadion ta den sentro di siudat. Mayoria, e gran mayoria Ta den sentro di siudat. Un kos mas, ayer mi a tende Eddy trese dilanti, ku mi tambe a skuch'é di parti di FIFA, FIFA pidi pa kada pais nombra un stadion na nomber di Rei Pele, awel nos tambe por kuminsá konsentrá pa nombra un stadion akinan na Rei Pele na modo di papia asina. Pero e stadion Mi ta kere mester por hasi diferente esfuerso pa nos stadion keda den sentro di siudat. E ta un patrimonio, e ta un herensia, e ta trabounan duru di di futbolistanan, di hendenan ku a hinka nan skouder pa nos tin un stadion einana. Tin espasio na stadion ku awe òf mundo bira moderno ku bo por krea diferente fasilidatnan meimei di un stadion mes. Bo por, bo por traha centro, sí, bo por traha centro comercial ne, ne, ne rand di cosa. Bo por traha apartamentnan, hotel, den tur rondó di e stadion ei. Bo por traha um, parkeerplaats di dek. Diferente dek ku bo por usa nan ora ku tin aktividatnan den stadion, bo por usa nan tambe ku ora no tin aktividat nan ta parker i nan kana bai den sentro di siudat. Antes sentro di siudat bo tabata ta haña hopi di nos hendenan lokal tabata kana den sentro di siudat, hopi bia ora ku un aktividat kaba den stadion tur hende ta bai kana den kaya. Anto nos a pèrdè e patria. Awendia nos ta kana den kaya, di ki bo ta mira? Ki bo ta mira? Turista ku ta bini ta kana den kayanan na diferente masha poko bia bo ta mira e hendenan lokal den kaya. Esei mi ta ke trese pa bosnan awe, keda pendiente mañana nos ta bai tin, mi ta hasi tur los posibel pa nos tin diputado James Kroon den nos programa pa asina nos por sigui amplia no riba stadion di playa so pero tambe riba diferente di e deportenan. E ramonan di deporte tin i kite plannan di parti gobièrnu tambe pa ku infrastruktura di deporte i aktividatnan deportivo pa e próksimo periodo 2023 ku nos ta den n'e momentonan aki. Te kina mi ta keda awe shownan. Un plaser di por a kompañá bosnan den e mundu deportivo aki. Sigui skucha paso nos ta bai sigui hasi bochincha. Laga Feliciano sigui hasi bochincha den nos programa. Hasi bochincha numa Feliciano. di Boneiru, 94.7. Carniceria Latino, pa e karninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta Carniceria Latino. Tur e karninan ku bo ta haña kumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña ku nan ribs nan dushi dushi. Liber di vet.